Hallelujah. Loa sumalon minute te ele tula sfulun le Taeao. E toi o falofa ma whaatalofa toi sa mole atunu pele lau mai mo whaafonga mai lunga o penga te whaailangi. Whaafilo ia te fo i le tino ki wiso o lo whapenau na nofu tatalo ma tapu i mai fo i maota malawa. Ia le tua ngaf tau soifua ni fo i Taeao fou a toi whaapopo i lau tau soifua ma so ni ola. Ia le liu tātou tini tau nuu mai fo i le asolo na ono nei o le masina 𝗗𝗒𝚙𝚢𝚑𝚡 o le nei fo i tausanga lua whelua suma lima o le tātou fo launga ma le tātou savalinga whal whātua ia le fo mai ai whanunga le lei o le nei fo i Taeao fou i lo na alofa ma lo na anga le lei ma alo a fua i lau maua le alofa 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑𝚝 tātou tapa usili langi. Ia mwhai o tātou toe lau lua silwhai no tātou tāpai lunga o pe au ngalo lea i le nei fo i Taeao fou ofo alofa atu ma whaatalofa atu i le swafa manu malo tātou li o Yesu Keriso o le swafa lava lea o mwhai ai o tātou militino o mwhai ai o tātou mafutafuta mwhai ai foi o tātou maua lei mafutanga oli le li whaafutai atu si o tātou a inga le mafuta mai lunga o penga te whailangi lea ua pale mai lunga o tātou au nanga. I ia lea lofa ma le anga lei o le tua. Lea mwhai foi o tātou toi au lia mai foi le nei Taeao fou, le nei Taeao mātanga o fie. I lea lofa ma le anga lei o le tua. E mumua o na aso atu wai Malū i poenga o le whale tono foi le nei Taeao o lea ua le leile sota inga ia sa yaise ngā luenga na whaia nisi fo i o tātou whaimoli ia e angai mai fo i nei Taeao ia o loo pē atoa le pao i lunga nei le tātou ofisa ia o loo whaia le ngā luenga ua le toi whaolaina o le tātou eltise ia via le tua le mwhai on toi maua le nei lau maua fo i nei avanoa ia sa manatu lava i longa i whaatanu ina le tātou au nanga le nei aso avi ia le li whaamalo te talo whaamalo le tapu ai mai ia lea ua toe le lei mea uma i le lofo le tua whaaftai fo i au na le li na suma le Taeao ma ngā lulue wā le whaali lei o le tātou eltise ia vi ia le li whaaftai te talo mai si o tātou ainga whaaftai fo i tapu ai mai ia alo mai le nei Taeao le tātou pokalami nei o le Malū Taeao Faaleagaga moli atu mo oilo mota mo laua o se tau singa Faaleagaga vai ainga vai tau mafa nei foi Taeao ia i le mapu mai o i la tau na usu seu i tūte ma whaiva o le nei aso ia i la tau na usu fo i ngā luenga ia lea ua mapu mai nei taimi o le Taeao i vai ainga o le nei foi Taeao ni ia le tua talofa lava e le whangaloina le whatalofa lai o tātou tua a sina o loo pāti lima mai ma pāti ta o mai i maota malawa i so o se nofuanga o loo lātou tapu ai mai ai ma moli atu le whaafutai tele toi whaatalofa atu lau polokalame o le Malū Taeao Faaleagaga whaafutai lau tau tapu inga whaafutai lau tau nofu tatalu ia lewa manuia i foi tau mwhainga le Taeao i ia le li e le whangaloina le tapu inga ma le whaano no ngā manu whioi o le tala le lei i au whaalupenga i so se alalafanga i so se nuu i so se awhioanga i so se maota ma so se lawa ia o loo la tau tui fo i le tapu inga ma le tatalo leo a wase manuia o Samoa whaatalo whatu au na pa ia le tua le au whainga luenga tutofia le tua o whalofa atu lau polokalame i le nei fo i Taeao e le whangaloina le whaatalofa i au na le tua ma company taitasi o i kalesia o ministry o lo tuina mai lo lātou tau au wale langolangoina fo i o tātou misiona o le Global Kingdom TV channel ia a wale tala inga ma le tātou moli mau ina ia o i tulu inga o le nei laulangi so Samoa mai moa whaafonga mai i so Stafan heke lope whaafutai atu ia i lātou umalava o loo langolangoina nei misiona ma nei au nganga ia wā le tutongi ina o le tātou moli o le tātou wifi o le whale nei o loo whaongaina Malū tautua Malū au na whaafutai leanga le lei
ia o loo sila mai le atua i lau tau ngā luenga whai ia i lea taimi ma lea taimi sili whamalo ma whaatai ia o au nā le atua o loo autawa mai lo lātou sa ili a fionga le li a wali whangaina o nganga e fio sa moa lo tangi mai ala whatalo whātu ni Taeao whamanuia fo i le atua le angai mai o sio tātou a inga ia whaptos whatalo wha i tātou a inga leo wa pale mai lunga o tātou au nanga i le nei fo i Taeao o whalo whatu i le au whatu atua i le au ia le tino ke wiso leo ua mafuta mai fo i le nei Taeao ia whawhelo i atua i sio tātou a inga o whalo whatu ia i le mafuta mai o le tinale ia Karafoe all the way from Sydney, Australia. Ia whawhelo i atu Karafoe le whaltua o le sunga le whawhiangainga ma le nofo alo mafuta mai Sydney, Australia. Whamanuia tele le atua le awai mai le Taeao. O whalo whatu le whaltua o le whawhiangainga i anu wao ai o mata spaia mafuta mai fo i Wellingtone. Ia whaaftaile awai mai le Taeao. Whamanuia fo i le atua le whengai ma lava singa o le nei aso. Ia whawhela e tfo i le uso au auna ma le tātou whainga paanga o le whaamalos au whaasoa whalenganga J. Jimmy Brown Williamu. Ia whawhela i atu le uso au auna manuia fo i 𝚗𝚑𝚑𝚡𝚑 o le nei aso. Whawhela i atu i le sunga i a Louis Robertson, whawhtaitele lava le mafuta mai. Ia whamanuia fo i le atua i le whenga iai ma polokalame whai o le nei aso. Ia tālofa atu o whalofa atu 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 ia Valasi Junior ma le ainga mafuta mai fo i le Taeao ia whamanuia fo i le atua i le whengai ai ia mawhaiva o le nei aso. Tai ia teine mōlia le awa teine mai laulii Amerika Samoa 𝚟𝚒𝚑𝚡𝚜 ia anatongia ia mafuta mai fo i le nei Taeao whamanuia tele le atua whatalofa atu ia i le tina ia Miliamas Maika ma le tātou tautua ma le unanga le Water Flows Ministries International ia whamanuia tele le atua Malū le ngā lulue Malū fo i le au auna i le li Malū fo i le fola whaftaile awai mai nei Taeao. Whawhela i atu fo i le uso au auna le sunga i le au au sunga fo i le whea onga o le tuspa ia le sunga i ia ulale na fo to ulale male whale tua ia sunema ma futa mai fo i le nei Taeao whamanuia tele le atua. Ia whawhela i atu fo i le uso au auna po le sunga le li au au ia Junior and Perisepa si whanga ia alofa atu manuia ufaiva manuia fo i ngā luenga o lo whenga iai manuia fo i le ainga whaftai ia whawhela i atu fo i le au auna le tua le fionga le apostolo ia misa ia lea ua mafuta mai fo i nei Taeao tātou whila istaimi ia o sunga le apostolo ia lea ngafa man tātou por kalame o le lau ai al tupu ia i se taimi o le nei o oli manuia lea ngai mai whatalo whatu fo i le au auna le tua sunga le whaife au tia whau si osi Gray all the way from Melbourne mal whatua ia maiava ia whaftai fo i le mafuta mai le nei Taeao Malū le malanga manuia ia le atua o taunuu manuia atu le whai ngā malanga. Ia whawhila e tfo i le Taeao le tofine au le lei ia o le tofine le ia anga le lei a ngā lofa mafuta mai fo i le Taeao mai Martin all the way from Palmerston North ia whamanuia tele le atua ia le tofine whaftai fo i le mafuta mai ia le talitonunga nau a whengai ma ngā luenga. Ia whawhila e tufo i nei Taeao le tofine ia Rita Sione futi asiata ia ma le uso au auna fo ia asiata whaftai le mafuta ma nei Taeao whamalo fo i le ngā lulue whamanuia tele le atua i whaivo le nei aso. Ia le tofine po tina ia matau aina tilali toma whaftai le mafuta mai whamanuia tele le atua. Ia vi ia le li salo pau ia diso tātou ainga lea ua maua atu nei Taeao i la ua ai e nisi ua misi atu lau suafa ia wha malulu atu pe a whai ua le au atu la ua ai ia i lau suafa nei Taeao. Ia wane ngalo ia te oe leise me lilo le sila whanga le atua ia o loo sila mai le atua i lau taimi wha avuno aina ia wha tā lofa atu ma ofo lofa atu
ia mai se nisi o le tatou aiga e maua mai le tatou polokalame setemi o i luma ia faatalofa atu lenei taeao o le tatou Malū taeao faaleagaga lenei taeao o le avanoa ua tatou maua ua toe valaauina ai tatou e le atua le agana silafia mamao i tatou e le atua ai tatou te leʻi fananau mai manava o tatou tinā i ia le alii o moʻomoʻoga ia o le tusitala o le manaʻoga lea o le tamāloa na tusi atu ai le ekalesia i Roma leaga o outou o loo ua filifilia e le atua o outou ua faaolaina e le atua le ua fai outou ma tagata ua valaauina e le atua leaga sa mamao i tatou ma le atua a le ua latalata mai tatou i le alii amene pei ona tatou faasoa i le aso ananafi o le matautia ia o le upu a le atua sa tatou faasoa ai o le aga lelei ma le alofa le faatuao ia lea o le atua le ana ia au mai ai tatou mai le loloto o le agasala ma ia laveaʻi mai ai tatou i le faafanoga e faavavau ma maua ai e tatou le avanoa tatou te talia ai Iesu e fai malii ma faaola i o tatou loto le alaga fai mai ai le tala al tusi paia pe ona tatou faasoa auā ua lē toi ai se faasala i e o ia keriso Iesu amen taimi ana lua osi feagaigai ma Iesu taimi ana e talia ai Iesu e fai malii ma faaola i lou olaga taimi ana e talia ai Iesu i lou loto ma lou finagalu ua lē o toi ai se faasala i e o ia keriso amene pe ona tatou faasoa o e lē savavali le tino ae savavali i la le agaga amene o le faamanuiaga lanā leu o tatou maua leaga o loo tatou ola i le tino o loo tatou ola i le tulafono o le mea foi la lea i le agaʻi mai ma le fetuleni mai o suiga o tulafono lea tatou te savavali faatasi ae ua nei galo ia te oe kerisi anu o le ua uma ona faamautuina e keriso Iesu le tulafono mo i tatou leise mea e toe popole ai tatou leise mea e toe atu vale ai tatou leaga le ua fai mai o ia lenā o le keriso lenā o le ua tuusaunoa mai tatou nei le tulafono a le agasala ma le oti i ia le alii pe a fai tatou te savavali i la le agaga amene ae a fai o loo tatou savavali lava i la le tino ona oti leo i tatou auā o lē savali i la le tino o le ita lea i le atua amene a o le tulafono a le agaga o le ola lea ia keriso Iesu lea ua tuusaunoa mai ai tatou nai le tulafono a le agasala ma le oti o se faamanuiaga la iā te aʻu o se faamanuiaga iā te tatou le maua o le tatou avanoa le agana valaauina i tatou e le atua o tatou o nu ese o tatou na le aiso tatou avanoa ae amuia i tatou o lo tatou auauna i se atua tuu avanoa amen i ia le auā e leʻi mafaia e le tulafono ona faaolaina i tatou e leʻi mafaia e le tulafono ona aumaia i tatou mai loloto o le agasala e leʻi mafaia e le tulafono ona faamalusia i tatou ma faafouina i tatou mai o tatou vaivaiga uma lava mo tatou amio leaga uma lava mo tatou soli tulafono uma lava a o le tagata ua talia Iesu e fai malii ma faaola i lona olaga o le tagata lenā fai mai tala le tusi paia ua leto i ai se faasala i e o ia keriso amene o e lē savavali i la le tino ae savavali i la le agaga amene i ia le atua e leʻi sau la Iesu talepe le tulafono e leʻi sau Iesu toe sui tulafono
e vai le ami o tonu o le tua mana polokalami e le isau Iesu toe tau mawhai e Faaleagaga le tulafono ainga nga sau Iesu ona le tulafono sau Iesu toe whaamautu le tulafono ni ia le ali amen ia whawhelo ia tifo i reuso au na ia whawhawina tanielu mafuta mai o tara ia malole soifua manuia o le maeu le nao le alofa ma le anga le lei o le atua le o ta mauai le avanoa le o tatou mauai nei whaamanuianga aisea le anga na wala awina i tatou e le atua amene ai te le i whanau mai le manawa o lo tina se i tulou au te le i whanau mai le manawa o lo tina na sila mamao mai ale atua talo whai a maiki talo whai a whawhawina talo whai a miliama talo whai a karafoi amen a wawale ai se whaasala ye o yake wiso Yesu o ele sava vali la le tino ai sava vali la le nganga awala ni ngalo ya te tatou e yai le tula fono le nganga le fai mele tala tu spai awal tula fono le nganga o le ola le ya Yesu ke wiso le waia o le waia tu sau noa mai tatou nei tula fono le salam le oti amen Whawhelo ia tule au na le tua sunga le whawhengai ngai a Scott Fruin ia malole soifua manuia pasta manuia whai o whaiwal nei aso o le tula fono na le ale anganga ina ia tātou wola ia Yesu ke wiso te iloa a whai oe whai au ma whai tātou umama ma so o Yesu ke wiso tātou te muli ala o Yesu tātou te soli tu langa a ao tātou alii o Yesu ke wiso amen tātou te ola tātou te iloa whamangalo tātou te ola tātou te iloa loto maualalo tātou te ola tātou te iloa alofa i so stangata amen bi ia leri awala ni ngalo ia te oe lo ainga le Taeao lo ainga le tala le lei uso matua whawhine ia ke wiso lo tamā lo tina au na le tua uso le tala le lei na wala awina i tātou e le tua o ia na whaolaina i tātou o ia na au maia i tātou man loloto le angasala leo o tātou sapa i tali ai manuia o le tua a leo o tātou ae mo tātou sapi manuia o le tua ele uma le alofa o le tua ia te i tātou amene ia o whalofa atu fo'i si uso au auna po le tamā i le sunga le toina ia si osi efu ia po King George talofa atu Perth Australia masalo le taimi nei po le 5 po le 6 i le waweau taimi nei Perth Australia Sydney o lewa i Sydney le toina ia alofa atu King George alofa atu mo e luso au auna ia po o le tamā whamanuia tele le atua o le atua na le tātou te au na i Samoa o le ke riso le na le pele lo loto malo finangalo e le toi whaavale aina i tātou le lalangi amene e le tō sina i tātou le angai mai ma le whetuleni mai o mea whaafia o le nei o langa Hallelujah le sau o suinga le sau o le tele o mea o lo whapenana suia lo tātou suia o tātou mawhauwhau suia o lo tātou iloa suia o lo tātou manatu suia o tātou langona ai amu ia le tangata o iake riso amen o kasi lea whaamanuianga Hallelujah a wawa le ai se whaasala ye o iake riso Yesu amen ia le atua ni Taeao nei savalinga man nei folaunga o lo tātou iai o lo ui le lalolangi le system o lo tāpena mai le manufe ai le system o lo tāpena mai le anti-kewiso ai alfa nau le atua ai hai lātou umma wa lātou talia Yesu kewiso e whai mali ima whaola i o lātou olang
e le taun tātou toi ola le system man lalolangi. E ui o lo tātou iai lalolangi, ai le ni o le lalolangi i tātou. Wa lava lea, wawa le aise whaasala i e o yake wiso Yesu. A whai e mau lau savali i le lii, a whai e moni lau moli mau i le atua, a whai e moni lau tala inga o Yesu ke wiso, o ia o le ola, wa umona ia tu usau noa mai a te tātou nei le tūlafono le angsala ma le oti. Le angai le mawhai le tūlafono na whaolaina nu ese. E le mawhai le tūlafono na au mai tātou mai loto le angsala. E le mawhai le tūlafono na whaayaina lo tātou polonga. E le mawhai le tūlafono o na whaayaina lo tātou masiasi. Amene. A o Yesu ke wiso. A o lea tua soifua. Le pena o whaasoa ia te oi lea soa nafi. Na sila mai le tua. Na malingi o na loi mata i lunga o sa tau. Le anga i le ima whai e tā vita. O na osi le tau langa o le angsala mo tātou. E le ima whai e Abraham na sui tū langa. E na te tā pena lea. Le tau langa o le tau miola mo tātou. E le ima whai e Isaako na sui tū langa. E le ima whai e Iakopo. Amene. E le ima whai e Apelu. Le ai se tangata wa sila mai le tua. E le ai se tangata e anga waa i le tau langa o le tau miola. Alleluia. A le wa umona tu sau noa mai tātou nei tu la fono le salam le uti. E ala i le tangata wa pele i lo loto malofina malu. O le ke riso le nā. O le Yesu le nā. A le wa umona luosi fea ngai. Taimi ana luosi fea ngai ma Yesu. Lewa ya te oe le suafa o Yesu. Le suafa e sili suafa o malava. Ala le walu Yesu malau ingoa. So se taime te wala aua tuai e tangi ifo Yesu lona tamā o loo watali i le nā. Amen. So se mea te mana oai. Naua iau lima le suafa o ke wiso. So se mea te mana oai. Naua ya te oe le suafa wa sili suafa o malava. Amen. O mana luosi fea ngainga. Lewa ya te oe le suafa o Yesu. Te mawhai ai mea uma. Tutuli ai te moni. Whai ai wa venga. Wha malolo ai mai. Alale walu ke wiso. Malowi ngoa i lumo le nofo aliki o lono tamā. So se taimi ai te tuli vai ai. So se taimi ai malingi ai lo i mata mai tangi atu i lo tamā. E me Yesu. O lo uatali i le nā. O lo uafafine le nā. O lo o maulanga savali le mā. Fea ngainga ma le mata tinonga. Amen. Alleluia. Ai awane i ngano ia te tātou Samoa. E le ima whai e le tūlafono na whaolaina i tātou. Lea sa au whaasoa ia te oe. E le ai lava se tangata. Ua whai e le atua. I lona awina mai o lona lava alu. Ua liu tino tangata mai. E na te saunia le taulanga o le tongi ola mo i tātou. E vai e le whea o mea le atua. Le tonu ma le ami o tonu o mea le atua. Sau i lona tūlanga tangata. Sau ina ia whai ma polonga. Sau ina ia whai ma au-auna. Ina ia whaeaina oi, whaeaina au. Ina ia langona uti ngā, langona uti ngā. Amen. Ina ia tātou ti ngā whaatasi maia. Vi ia leli. Vi ia le tua. Mele awani o tātou taulangi lotu. Awani o tātou taulangi mamalu. Awani o tātou mapo lotu. Nanga tasi al tangata na ia sau e tā pena le tongi ola mo i tātou. Amene. Tu ia ngā mea. Alleluia. Ia whawheloa ia tufo i se uiso ia aleni. Whawtaile mafuta mai. Ia whamanuia tele le tua. O ia le nāna wala uinga i tātou. O ia le nāna tōwhia i tātou. O ia le nāna filifilia i tātou. Amene. O le ke riso le nā. E le isuia lana whiangainga. E le aso. Ngai tau tō ai.
le aso na e tautino ai, le aso na e salamo ai, mai leo Iesu, a o le tu mau se ia o i le whaavapau, e whaolaina o ia malona ainga. Amene. Au ne ngalo ia o e pala le tino, e toi fo i ale le tino i le ele, a o loua nganga, ia ola loua nganga, ia toi fo i lalo tātua nganga i le mea na sauai. Amen. Hallelujah. Ni ia le li. Ia whawhiloa e toi 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚘𝚡 polo 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚘𝚡 le ia Elena, alo fatu mo o el tina, pa manuia tele le tua. Hallelujah. Ni ia le li. Matautia i o le alofa o le tua. Ina ia le toi whaasalaina i tātou. Ina ia le toi iai tātou i lalo le amo al polonga. A ia ato atoa i tātou i le amio tonu i la le tula fono. I ia le li olona fina ngalo lea. Ina ia le toi sava vali i tātou i la le tino. A ia sava vali i tātou i la le anganga. Hallelujah. O le mefo i la lea e se le moni mal wha maoni o le upo a lea tua. A wa o e i la le tino e loto atu lava i la tau i mea le tino. A o e i la le anganga e loto atu i la tau i mea le anganga. Ni ia le li. A o le mea le tauna i loa e tātou. O e loto i la le tino le oti lava lea. O e loto i la le tino le ita lea i le atua. Ni ia le li. Ia sa o le le King George, sa o le ia toina, e le o se taimi o le toe fai mai o le ekalisia ale nei, o le lotu ale nei, ia le li, ia la fa fea nta taulangi lotu, tasil tangata nta pena ina le taulanga o le tungi ola mo i tātou, e le tapena e se ekalisia, e le tapena e se perofeta, e le tapena e se talitonunga, amene, e le tapena e se apostolo, a o lea lii loa tua o Iesu ke viso. Lea le fai mai, a ia tātou loto i la lea nganga. Tātou loto i mea o lea nganga wao lea. A wao le ola lea ma le manuia. Oko kai se mana ia sori. Amene. Bi ia lea li. Ia. Ele o se whaamasino le tātou Malū Taeao Faaleagaga po le tusi lima o se toi whawhangu ho i lea mo i tātou o le leo ai o le pumate a tonu e o ngāli whangu a tonu e o ngāli whaamanatu le anga e iu o tātou tino i le pala i le mena whau mai i tātou a o lo tangata moni i le tangata lilo o lo totonu i a te i tātou tangata nā lea le mana o ia i le tua. Pe no whasoa ia te oi. O upu ia ale tusala na ia tangi o tuai. A o tau. Le whanau filifilia le tua. Na vala a wina o tau e le tua. Na lave a inga, ma tō fia inga o tau e le tua. Tau te le lai le tino o tau. Amene. Aleluia. Wi ia le li. Ai la le nganga o tau. Ni ia le li. A o la ina nofo i totonu ia te o tau le nganga o le tua. Le nganga lava le tasi na whatuina ke wiso na ye woti. Ni ia le li. O na oti ai lea o le tino male anga sala. Ai ola i tātou i le nganga male ami o tonu. Amen. Ni ia le li. Mi ia le atua. O ia le nana whaola mai a te i tātou. O ia le nana ia toe au mai a te i tātou. Le mānawa pa ia. Anga whai mai le tala al tus pa ia. Ai a whai e nofo i totonu ia te o tau. Le anganga o le na toe whaatu mai e su na ye woti. E whaola mai fo i la e ia te o tau fo i o tau tino au ngawali. Mi ia le li. Le nganga lava le tas. Amen. Le nganga
o le atua na whaatuina Iesu na ye woti. Whawhelo i atu ia se utinale ia vasati ai tauia maululu haftaile mafuta malini Taeao. Amen. Ese le leo le atua le tātou te au nai. Amen. E le o se atua e toi taui masui. A o le atua na te saa mai lona alofa tu noi lunga ia te oi. Maufi ufi tātou i lona alofa. E maano ni tangata e whapenau na lama ia te oi. Angai whai mai e pa o se to afe i o tafa i lei se mea tai ane ia te oi. I ia leri. O le atua le na. Awani o tātou toi sava vali la le tino. Amene. O le tātou Malū Taeao Faaleagaga lena. Na vala awina i tātou e le atua. Maua sau taimi fai tau le tātou tusi. O lo o whamatala mai a te i tātou. Le manuia o i lātou o e na vala awina e le atua. Po whea la vala le te mafuta mai ai po Samoa, Australia, Amerika, Hawaii, ia po le Middle East, i ia leli, o i tātou na vala awina e le atua. O le manao la lea o le apostolo po le tustala na tusi atua i le Ekalesia i Roma. O lana tatalo lea. Ia whaolaina i tātou. Ia whaolaina le Ekalesia. Bi ia leli. O le moli mau lea le apostolo na ia moli mau atu ai le Ekalesia i Roma. Bi ia leli. Wa matau na i loa le apostolo. Le ma e le ngā o le Ekalesia i le atua. Bi ia leli. Le nau o le Ekalesia i le mana o le atua. Bi ia leli. Mantua taimi o Roma i le tūlai mai o Roma. O se tūlai mai sa wai le Ekalesia ma Faaleagaga Jerusalema le nuku filifilia o le atua. Amene. Ngai whai mai e tala te maloa Roma a wau o te moli mau atu ia te outou. I lo outou ma e le ngā i la le atua. Ai le tusa ma le poto. Amene. E poto atu le atua e ata mai atu le atua. Amene. E malama atu le atua na i lo outou. Amene. Sa o le tala tuspaia e le o ngā luenga ne i mita se tasi. Aleluia. A o le ma e le ngā. Finau. Tauivi. Nanga le wa matau na i loa e le Ekalesia le atua. Au kau a makawenga whaasau ma la tau poto ma la tau ata mai ma la tau i loa. Amene. Ke i loa i upo le apostolo. Femele o le apostolo. A wawa le i loa i la tau le ami o tonu mai le atua. Amene. Ewa i matau tia o se tangata po se nuu po se ainga po se Ekalesia po se atu nuu la tau te le i loa le ami o tonu o le atua. Ia, whamasino mai oe ke risiano o le upu o le atua wa uma na tūsia mai ana mua lava. Na manava mai e le atua i ana au. I ia leli. O ia le na wala awina i tātou. Ina ia whaolaina i tātou. Ma maua i tātou lea. Maua i tātou le manuia wa uma na tā pena i le atua mo i tātou. I ia leli. I ia le atua. Awala ne ia vesea i tangata le ami o tonu o le atua. I ia leli. Awala ne i wha mua e seisi lana wha masinonga po lana ami o tonu. I loo le wha masinonga ma le ami o tonu o le atua. I ia leli. Anga i loa i upo le apostolo. A wawa le i loa i la tau le ami o tonu mai le atua. Ma ua sa ili e wha atu lava la tau ami o tonu. O la tau le usi stai ai le ami o tonu mai le atua. Amene. Waiwa aistangata whapena.
ua tu'u le ami o tonu o le atua e fai le ale ua fai ale le iloa ma le poto o le tagata ma lana ia fa'amasinoga mi ia le ali tele le mau fa'amasinoga lenei taimi a e ona i galo ia te i tatou tasi a le fa'amasinoga tonu ua na o le fa'amasinoga a lo tatou tamā mi ia le ali mi ia le atua tasi a le fa'amasinoga tonu tasi tagata ua tonu ua na o Iesu Keriso ngai fai mai e le tala le apostolo pe fa'asolo lau faitau auā o le uga o le tulafono o Keriso lea e walei le magai o le upu o le atua le utu e fa'amanino ia te i tatou tausi le tulafono usi ta'i tulafono ae manatua e lē sili a'e le tulafono nei lo'o Keriso Iesu aleluia le tagata na ia saua fa'amautū tulafono le alau toe fa'amauina mai i upu o le apostolu auā o le iʻuga o le tulafono o Iesu Keriso lea e o'o mai ai le ami o tonu i ai fa'atuatua uma lava amene afai e te usta'i ma i tausi tulafono ai te fa'atuatua ia Iesu Keriso amen e o'o mai la lea e o'o mai le ami o tonu o le atua e fa'alaei ai oi e o'o mai le ami o tonu o le atua e fa'apale ai oi e o'o mai le ami o tonu o le atua na te tau aveiga oi i mea uma i te aga'i ai i ia le ali e aua nei taʻitaʻi seina i tatou fai mai ua sau Iesu fa'aleaogā tulafono vi ia le ali vi ia le atua auā o le iʻuga o le tulafono o Iesu Keriso lea e o'o mai ai le ami o tonu i ē fa'atuatua uma lava e lei la seisi e sili atu i luga o Iesu lei seisi o Iesu o ia o le taʻimuaga o mea uma o Iesu o ia o le ato'atoa o mea uma o Iesu o ia o lea o le iʻuga o mea uma aga fai mai e tala tamalo Roma auā o le iʻuga o le tulafono o Keriso Iesu lava lea le ale uiga o le tala le tamalo Roma o le iʻuga o le tulafono le ua uma ga fa'amauina i Keriso e o'o mai ai le ami o tonu iā te outou o e fa'atuatua uma lava amene ma le tulafono na tusia e mose i ia le alii tulafono na tapena e mose i ia le alii ina ia usita'i tagata ma faia e tagata ia mea uma lava ina ia ola i lava ia amene a o le ami o tonu e maua le fa'atuatua i ia le alii o le mea laga e sa'o le tala tamaiti it's a different story vi ia le alii manai ai o le upu o le atua pe faitau lelei le upu o le atua auā o le iʻuga o le tulafono o Keriso Iesu lava lea e o'o mai ai le ami o tonu i ai fa'atuatua uma lava vi ia le alii aua lani i galo iā te i tatou e ava ma usita'i tatou tulafono a o le iʻuga o le tulafono o Iesu Keriso saulo le alofa tunoa o le atua mantua o le alofa tunoa lea o le atua le ua liutino tagata mai o ai o Iesu Keriso sau ai Iesu i lona alofa tunoa ufi le tulafono ae fa'amauina lai i e Roma auā o le iʻuga o le tulafono o Keriso Iesu lava lea amene a o le ami o tonu la e maua i le fa'atuatua amene la fa'atali mai le lagi la fa'atali mai lou pali la fa'atali mai lou taui i ia le alii fa'amaoni tumau amene oli le alii eoe maua e tatou le ola fa'afauina ia se uma maua e tatou tamao aiga fa'aleagaga
Amene. Ia le ali. Ia. Afelo ia tuniso tatou ainga wale mau atu vai le Taeao. E le anga le lei o le atua. O le upu leo o le whaatua tua mo tatou malava o loo ua maua lewa noa e whaafunga. Whaalongo le whetalai mai o le atua. O le mea e se ma le tāua pe o le upu o le tusi. A o le ami o tonu e maua i le whaatua tua. Le ala whai mai le tala le tusi pa ia. A whai e te tau tino i lo ngutu i le li o Yesu. Matali tonu i lo loto o toi whaatuina mai o ia le atua na ie woti. E whaolaina i la oe. E whaolaina ia. E whaolaina i tato uma. Amene. Awane ngalo toi whaamanatu atu lo ainga. Awao le unga o le tula fono o Yesu Keriso lava lea. A o le ami o tonu e maua i le whaatua tua. Le ala e whai mai ea. O le upu lea e pa mai o tato ngutu. Upu ala e whaatua tua. Amene. Le ala e whai mai tala la apostol na mātou tā lai e tua ia te oto. Amene. A whai e te tau tino i lo ngutu i le li o Yesu. Matali tonu i lo loto. Ua toi whaatuina mai o ia. E le atua na ye woti. E whaolaina i la oi. Amene. E me tā uai. A wao le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu. A o le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. Amene. Hallelujah. O le ami o tonu e maua i le whaatua tua. Praise the Lord. Tau tino i lo ngutu, tali tonu i lo lotu. O na whaolaina leo i tātou. Wao le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu. Wao le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. Mai leo tala tuspa ia. A wai le maa se tasi e whaatua tua ia te ia. Amene. Ia le tua. Malū le whaitau. Malū le whaalongolongo. Malū le fola, malū le moli mau. Awane ngalo ia te i tātou. Tātou tea. Oti aso whaiso. Tau tātou tau tino i aso uma. Maua le manawa e te ala. Whai mai lea Taeao, ma lea Taeao. Whawhetai ta mā. I laua mi o tonu, wa taua mi o tonu ina ai mātou. Whawhetai le tua. Mātou maua le nei aso fōu i longa lofa. Amene. Tau tino i o mātou ngutu. Maua i e mātou le ola. E mai e le mana i o mea le atua. Ia le li. Ia whawhelo i atu le uso au auna. Po le sunga le li au au. Ia solo fua i ane. Ia malo fo i le au auna. Malo fo i le tau tua i le nei vaenga o le aso. O le atua le nana walawina i tātou. Kerisiano. Ia ingo le whatua tua. I ia leli. O le ami o tonu e maua i le whaatua tua. O le unga leo le tula fono o Yesu Keriso. Mantua o le amatanga o mea uma o Yesu. O le o ngā totonga le mua mea uma o Yesu. O le taunu unga o mea uma o Yesu. So o mea uma lava. E tau lai a Yesu Keriso. Le ala whai mai le tala tatou. Tus tala le Taeao nei pe a whai le te whaafonga mai le Taeao. A wao le unga o le tula fono o Yesu Keriso lava lea. Amene. I ia lea li. O le whaamanatu fo i lea mo i tātou. Ua whaolaina i tātou. Ia tātou i loa le lei. O lo tātou ma ele ngā. Mo lo tātou tauivi ma le whinau i le tua. Awan i manatu le tangata wa sili atu lona poto ma lona tamai i lo le tua. Amene. I ia le li. O le whaamanatu na o le Malū Taeao Faaleagaga mo i tātou le ne yaso. Ina ia lofa mai le tua. Ne ia awane i le iloa e tātou le ami o tonu mai le tua.
Mo tātou tau mawhai ai e sa ili ma whaatu. So tātou lava mi o tonu. Mo tātou le usi tai e le ami o tonu mai le atua. Le wa wha mawina ma wha mausaliina mo i tātou. O le a lava le a asa o tu la fono. Le ale mata o tia o tu la fono. Awana i sui ai lau moli mau. Awana i sui ai lau tala inga. Awana i sui ai loa lofa i le atua. Awana i sui ai lau ngangana. Awana i solo muli ai le mau ya ke viso. Ameni. Nanga leo tātou ia yaso whainga tā. Leo tātou ia yaso amuli. Leo tātou ia yaso e ngatai. Leo tātou ia yaso wa whatau uina ai. Isi fola folanga le tua. E o mai yaso. E le toi tali tonu o i tangata i le tua. Ameni, aisea, langa o le tau singa o le laulanga. Mea iwa ngai mai, oi. Ngalo i tangata le na whaia i tātou. Ngalo i tangata o le tua e au aola na puli. Ngalo i tangata o le tua o i o le foa o mea umu. E o ala le tula fono, langa pe o le mea lea lea e malosi mai o le tula fono ma le iata tau. Amene. La fa feon tātou ngofo le tula fono. Ma Yesu ke viso na sau fa tau nuu. Ma fa ofu le tula fono ilo na alofa tunoa. Ele sau Yesu ta lepe tula fono. Amene. O le leo ai al pumate e al watu le upu ale atua. Le anga ele isi upu. Paule o le upu na te a whaolaina i tātou. Paule o le upu na te au maia le ami o tonu i a te i tātou. Le ala fei mai le tala le ale apostolo. Au wao le unga o tula fono. O Yesu ke viso lea. E o mai ai le ami o tonu i e whaatuatua. I ia le li. E o mai ai le ami o tonu i e tu mau i le li. E o mai ai le ami o tonu i a ila tau e le fefe le mata le pelu. E le fefe i le pulu o le whana. E le fefe ai sauanga. E le fefe i le Faaleagaga o le kalesia. E le fefe i le oti. E le fefe i le mumusa sai o le afi. Amene. Mana tua mai ke visiano le moli maua tama e peru e toto. Ai fai mai e ale moli maua le tuspa i e no fai atu le tupu. Fa asa le unga umu. Ai fai mai le moli maua tama ia Nebukanesa. Pe le sau lo mātou atua. Mātou te le ifo. Mātou te le au na i seisi atua. E tasi lava lo mātou atua. O Yesu ke viso. O a mai oi ke visi anu. Awane ingalo i ate oi. Na vala au wina i tātou e le atua. Amene. Mi ia le li. Ia tātou tu mau ia Yesu ke viso. A wao le unga o tula fono o ke viso lavalia. E o mai ai le ami o tonu ye whaatua tua. A wao tula fono lia. Na whaia e mose. Na whaia e lau tusi upu mo lau whaisaia. Amene. E o mai ai le taimini nei. Usta il tula fono. Tausi le tula fono. E awane ngalo. Yesu ke viso. O le na lua osi whea ngainga. O le atua tausi whea ngainga. O le whaatali tali mai. I lona nofo ali. Amene. Wa ilesi e mū lo le lima ngalo le atua. E ilesi e fiki lo ilesi talinga se tu lo. Ngalo ato Yesu. Amene. E ilesi wa tausi o le kale si ale nei. O le lotu ale nei. O le tali tonungu ale nei. Oi. Aleluia. Ati ngā ina li i Yesu ke viso e wha mautūtu la fono mau mai ale ola i a te tātou. Ai tātou tau mwhai e tausi ma malu ma tausi e kalesia. Amene. Haleluia. Ai tasi ale mana onga na o mai ale apostolo. A whelo ai atu le tofine i a mali alosa. Talofa wai. Mai la i o tala tamalo. Ua lata mai a te oe le upu. Ua lata mai roma i a te outou le afionga iova. O le upu leo o le whaatua tua o mātou tā lai atua i a te outou.
Amene. E naua e silafia leo fai tau tusi ma e tau lotoina. Amene. Ma leo tala tamaloa. A fai e te tau tino i lo ngutu i le li o Yesu matali tonu i lo loto. Amene. O toi whaatuina mai o ia na ye woti. E whaolaina i la oi. E le whaolaina i lo wainga. A wao le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu. A le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. Amene. Leise mea e toi maa i le tangata ea. Whaatu o tua i le li. Amene. I ia le li. Leise mea e toi popole i le tangata ua moni lona alofa i lona tua. Hallelujah. Mai lola i o tala tamalo. A wai whaolaina i lato uma o e wala au watu. I le suafa o le li. I ia le li. Mai lato uma o e ua whaatua tua iai. I ia le li. Malū Taeao Faaleagaga moli atu mo o ilo mota mo lo lawa. Hallelujah. Ia whawhelo i atu le sunga toina po le uso au na ia tia leone alo tapu ai haftai le mafuta mai le Taeao. Ia whapunua fo i le tua i le whaiva fola le aso haftai fo i mo porokalame a maisol upo le tua. Ia olo maua i fo i wha malus au le taimi ma le taimi. O le tatou Malū Taeao Faaleagaga na le Taeao sa mo le atu no pele. Di ia le li. O le ami o tonu e maua mai ye whaatoatua. Hallelujah. O le tatou tu mau lea i le li. Whai mo fi. Amene. A wa tatou woi tonu o tatou tusi. Talala lea le tamalo ang whai Roma. Pe whape whea o no tau whaatoatua. I le ua o tau le whaalongo atu iai. Amene. I ia le tua. Pe whape whe fōi ona la tau whaalongo atu. Pe a le ai se tala i atu. I ia le li. Tele le saitu. Tele anganga o lo tangi mai ala. Mana o mia i tātou. Mana o mia se au whai ngā duenga. I ia le li. Mana o mia se au fola. I ia le tu. Pai le maa ngaia i o upunga whaai ua i tala le tamalo. Roma. Pe whape whea o na lātou wala au i le suafa o le li. Ameni. Pe whape whea o na lātou wala au watu i le ua lātou le whaatua iai. Pe whape whea fōi o na lātou whaatua i le ua lātou le whaalongo atu iai. Pe whape whea fōi o na lātou whaalongo atu. Pe a le ai se tala i atu. Ameni. Vi ia le li. Pe whape whea fōi o na lātou tala i atu. Pe a whai wa le ai se a wina atu mo i lātou. Oka ia. Matango fia o le upo le tua. Patalo fatu i le tinai a motu pola. Manuia tele le li. Mele o tala al tuspai. O upu ia al tamalo na ia tusi atoi le kalesia i Roma. Ele mawhaina matou au wina atu pe a le ingisia. Ele mawhaina matou ta lai atu pe a le ingisia au wina atu. A le upu le nei Roma. Aleluia. E matango fie na wao latou vai o e au mai le tala le lei le manuia. O e au mai le tala i mea le lei. Ameni. O a mai o e kerisiano le lei Taeao. Malū Taeao Faaleagaga mo oi. Vi ia le li. Tau alunga toi tātou polokalame. Ia whai lea ma whala i au. Whai lea ma wha malosi au ia tei tātou. Vi ia le li. A wai whaolaina. I lātou uma o e wala au atu le suafa o le li. Pe a whai tātou te tau tino. Amene. A whai te tau tino i lo ngutu o Yesu Keriso. Matali tonu i lo loto. O toi whaatuina mai o ia e le tuana iewoti. E whaolaina ai oi. A wao le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu. Amene. A o le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola.
awai le ma se tangata e whaatua ia te ia. Le wai manuia, le wo tātou maua le ola, le wo tātou maua mea mai le li. Hallelujah. O le li e toa tasi, o le alo, o le atua, o lona atali pele, i ele le wā lofa mai a te tātou, o wala au atu i a te ia. Ameni. Whaolainga i lato o wala au atu i suafa o le li. E manga ia yon melu wha li tātou Malū Taeao Faaleagaga. Ameni. I ia le li. Pe whape wheo na lato wala au atu i le wa lato le whaatua i le. Ameni. Pe whape whea whoi na lato whaatua i le wa lato le whaalongo atu i le. Pe whape whea whoi na lato whaalongo atu. Pe ale ai se tala i atu. Amen. Pe whape whea whoi na lato tala i atu. Pe ale ai se awina atu. Ai a whai e toa tele i lato e awina atu matala i atu. Amen. Mai leo tala to spaia. Matango fie na wailungo maunga. Mai o i lato te au maia le tala le lei le manuia. O e au mai le tala i mea le lei. Whaolai ngai a nganga. Whaolai ngai tangata. O le a tātou ta talo. Ta mali Taeao o e sila fia le tua i mātou o mātou whaalongo i lo whetalai mai. Si atu lo lima ta tala atu o mātou loto i ate o e tamā. Sila lofa mai a le tua. Mātou whaalongo le unga tu la fono Jesu ke riso lea. O le mātou tau tinonga le Taeao le li i. O e lava o le tupu ma le li o li. O e lava Jesu ke riso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. O le mātou wala i Malū. O le mātou whaito toa i manuia. Mātou te talia o e le nei Taeao tamā. Whaafou le mātou savali. Whaafou le mātou mawhitanga ma o e le li. Jesu ke riso whamangalo i mātou ni Taeao. Whamanuia i lo watu no. Whamanuia i lo ainga whaafonga mani ni Taeao. Ia iai le tua lo wanga le lei tu mau atu le manuia. Ai maise o le vi inga. Ia te oe lo mātou tupu sili. Whamanuia se o mātou watu no pele o Samoa. Whamanuia le tua. Le whenga iai o lo ainga ma le au nanga. Ia le anga le lei o oe tamai au. Tu mau iatu ia te oe le tua le whanetanga. O le vi inga ma le mamani. Nei maso mai o le whavavau e whavavau lai. Amene. Ia o le tātou Malū Taeao Faaleagaga na ni Taeao sa molo watu pele. Ia o te mamole atu le whaafetaitele ia i la autou tapuaʻiga e maisifoi o la autou nofu tatalo ia o loo manuia ai le auaunaga alofagia e le atua le whaauauina o le tātou polokalame maisifoi o le whaauauina o tiute mawhaiva o loutou whengai ai ia manuia tele whaiva whaauau o le nei aso le afoi se upu le asitala o le longo malia i lau whaafonga ia ui mangalo le auauna ia i la autou titi whaitama e matua tuina le o nanga Global Kingdom TV ya tātou pokalame masani o nei aso tātou lau aia tupu tapenaina e au na le tosunga le apostolo ia o loa ngai mai stemio ne uli ia e mai se foi o tātou pokalame o le manai o le manawa o ngalwenga mal tātou taulanga fiafi ia mal tātou pokalame sunga le missionary o loa iai tonga ia awale fiafi ana nei ia whapea foi le tātou pokalame o le Israelu le nuu filifilia o le tua tapenaina i le tātou missionary poto fine alise ia e moltem nei ia tātou whiloa i le fiafiana nei tu whaatofa atu so i fua mai a manuia foi malolongo le neo oli whaaftai o no Yesu amene ma mene.
Te tu mau mapi